Der LMVR-Saison 2018 haten d'Dutch Nascar Fans am November op e klenge Public Event op Venray agelueden. Eng Saisonfinall mat engem flotte Programm, wou d'Organisatioun och Wäert drop geluecht huet, fir den Nascar Sport ervirzesträichen. An dat mam Zil, dem Zuschauer d'Geleeënheet ze ginn, fir méi en noe Kontakt zum LMVR Pilot, sengem Bolid an senger Ekipp kënnen opzehuelen. E flotten Nomëtten, wou mir iech och elo mathuelen. An en plus Iech zwee kleng Interviewen ubidden, an dat mam Organisator vun dësem Event an dem Gilles Linster, deen och schonn verschidde Courssen hannert dem Volant vun engem LMV 8 Bolid souz. Gilles, haut ass keng Course gefuer ginn hei zu Venray. Et war en Dag wou d'Fanen konnten d'Autoe kucke kommen an och verschidde Piloten. Kanns du ons e klengen Abléck dorobber maachen? Jo, et war en Dag wou fir d'Fans war. Et war fir einfach, datt d'Fans och eng Kéier kënnen op de Circuit goen, eng Kéier d'Autoen sech nach e bëssen, eng Kéier e bësse méi no kucken, wann eben net grad e bëssen Trubel ronderëm ass wéi d'Courssen oder d'Testdeeg. An voilà, d'Leit konnten awer elo eng Kéier richteg op d'Pist goen, eng Kéier an den Oval goen an Och fir eis Fuerer war et flott fir elo eng Kéier hei ze sinn an einfach e bësse méi entspaant, net an net de Kapp am Rennmodus, mee einfach gemittlech do ze si fir d'Fans an e bësse Ried an Äntwert ze stoen. Du bass der haut och schonn eng kleng Nues heihinner huele komm, dass de d'nächst Joer jo hei an deem Championsteam fiers. Kanns de ons e bëssen dovun erzielen? Jo, ech sinn haut den Auto probéiere komm. Ech hunn jo eben elo d'Chance, dass ech d'nächst Joer hei an deem Team fuer, wou och dëst Joer Champion ginn ass. Dat ass fir Hendriks Racing, dat ass ganz bekannt an e ganz grousst Team. An jo, meng Saison ass jo, wéi s de weess, net all ze gutt gaangen. Ech hat net déi beschte Chancen mat deem Team, wou ech elo war. Mir sinn net wierklech virukomm an elo sinn ech ganz frou, an esou engem staarken Team ënner Daach komm ze sinn. Du hues och nach ëmmer dee Spaass, oval ze fueren? Ah jo, sécher. Wann et mer kee Spaass géif maachen a wann ech mech net dodran géif esou wuel fillen, da géif ech mech esou séier wéi méiglech erëm op de Circuit beweegen, well Circuit awer eng Nummer méi sécher ass wéi den Oval. Wéivill Coursse ginn denn d'nächst Joer hei gefuer? D'nächst Joer wäerte mer 6 Eventer hei hunn, dat heescht mol 3, et sinn ëmmer 3 Courssen. Dat heescht mir wäerte 24 Courssen hunn, dat ass elo keng Dommheet ze soen, 3 mol 6, 18, 18 Courssen. An dann eben, voilà, sinn ech och nach 3 mol hei fir Testdeeg, wou ech dann och 3 mol 2 fueren. Dat heescht am Ganze sinn ech 24 mol wou ech hei ka fueren. Op genau Detailer an esou mengt ech vun der LMV 8, wat et ass, wéi u wat, do huele mer eis enker e puer Minutten, wou mer just virun der Saison enker dat Ganzt erklären, och den Auto enker erklären. Ech denken, dass mer dat am beschte virun der Saison maache mat der Kamera direkt zesummen. Wir stehen hier auf äh, RSW Venray. Ich bin, äh, ich bin Marc. Ähm, ich bin äh, ein von der Veranstalter von der ersten Dutch NASCAR Fans Fan Day 2018. Ähm, wir haben das für die holländische und belgische Fans gemacht hier auf dem Raceway. Wir haben so einige Euronesca Autos haben hier gestanden, äh, LMV8 Autos ist auch ein Auto, wo Jill nächstes Jahr ihm fahrt. Ähm, und weiter gucken wir heute Abend das Rennen an, das Homestead-Rennen, das letzte Rennen von der äh, Nesca äh, Amerika. Und ähm, ja, es freut uns, äh, und ich sage einen schönen Gruß von Fernrei aus und wir sehen euch nächstes Jahr Juli hier auf Fernrei. Danke. Nächstes Jahr 2019 äh, stehen hier ungefähr sechs Rennen. Äh, geplant. Das sind LV8-Rennen, äh, Formula Stocker äh, 1 und 2. Und äh, dann gibt es in äh, Juli gibt's hier auch noch den äh, NASCAR Whelen Euroseries, der zurück. Da war ein Jahr war der weg von der Serie, aber die ist, zum Glück ist er wieder zurück im Venray auf dem Oval. Und ich glaube, da gehört ein Oval gehört in die Series.